Iga metsas käinud inimene teab, et tule tegemine ei pruugi alati olla see kõige lihtsam. Eriti kui on selline niiske aeg nagu praegu on. Selleks, et see tule tegemine lihtsamalt läheks, siis on mõistlik kasutada teinekord mingisuguseid abivahendeid. Need võivad olla, ma ei tea, siis poest ostetud või õige metsamees teeb endale ise need. Ja täna vaatame sellist abivahendit nagu, ingliskeelne maailm tunneb seda Feathersticki nime all, aga eesti keeles võiks selle vaste olla siis võib-olla tuletokk. Et selle tegemiseks tuleb siis kõigepealt leida endale mingisugune vastav puu, kuiv puu. Ja siuke eelistuste küsimus, et meil on siin täna kuusk võetud, et nagu näha on, et ta on selline enam-vähem küünarvarre pikkune tükk või jupp, et sul on seda mugav töödelda ja ega tal jämedust nagu, ta võib olla ka jämedam või siis umbes niisugune kahepöidla jämedune. Seal polegi väga suurt tähtsust, sest see puu, et seda oleks mugavam töötleda, tuleks poolitada, nagu selle tükiga siin tehtud on. Või kui on jämedam algmaterjal võetud, siis võib ka selle 4 lüüa. Ehk siis et lõpuks jääb sul ikkagi selline pöidla jämedune tükk. Miks see poolitamine oluline on see, et kui sa võtadki niiskest õhust näiteks, või õhk on niiske, see puidupind on pealt juba märg, võib-olla ta on kuskil isegi natukene maas vedelenud, mis ei ole hea, aga siiski, et kui sa selle puu risti pooleks ajad, siis siin keskel üldjuhul on ikkagi sellised kuiv pind ja seda on parem siis süüdata. Nuga peab olema hästi terav, kui nuga on nüri, siis head tulemust ei saa. Siis on seda raske teha, ühesõnaga nuga olgu väga terav. Ja siis ei ole midagi muud, kui tuleb hakata mööda seda puukiudu, siis ajama selliseid sulekesi siia niimoodi või kiude. Et nii õhukeselt, nagu te saate, vaikselt teete, mis siis võtavad kergelt tuld ja põlevad, et mida tihedam see on, või mida rohkem neid laastada, seda siis kestab see kauem. Ja nii kaua lõikategi, kuni on see nagu pliiats sinna ära teretatud ja see ots murdub siis siit küljest ära ja teile jääbki selline laastudest moodustus. Eks ta tuleb iga kord nii, nagu ta tuleb, et on see harjutamise asi, aga võib öelda, et oma töö teeb ta ära. Te võite neid teha tegelikult niimoodi endale ju ega ei pea ühte tegema, te võite teha 3-4 tükki ja siis on teil, näete, juba selline mõnus pundar olemas. Ja kui te selle nüüd põlema panete, ta läheb sellise kõrge ja intensiivse leegiga põlema, panete selle lõkke asemeks, panete põlema ja sinna peale te võite juba panna siukest, isegi võib-olla natukene niisket, siukest kasvõi ka sama kuuse küljest võetud neid mingid peenikesi oksi, mis praegu on märjad või mida iganes, et niimoodi saate tule üles ka niiskel ajal. Vot nii, head katsetamist, hoidke noad teravad ja puud kuivad. Ja täpsemalt saate selle kohta lugeda ka ajakirjast Kaitsekodu.